Bin ich dor wurren? Ein Glück. Den hab ich noch nicht verpasst. Außer, das Wegerl dummert. Wenn du dahinter ein Kies, dann bin ich der Gelackmeierte. Aber kannst du mir verraten, wie ich do uffkomm? Ja gut, von do aus. Von do aus do mi. Aber wie komm ich do uffi? Ja, wenn ich do reingeh, dann komm ich genau do raus. Wart einmal, probier's nochmal. Wobei, wart einmal. Wenn du grad do bist, dann speicherst. Do muss ich egal wegspringen, geht nicht, oder? Und von do aus do ummi? Unwahrscheinlich, oder? Tät ich sagen. Ja gut, wenn mir irgendwas fehlt, dann is wahrscheinlich do ummert. So, wir dingen jetzt. Wo ich do rein? Wobei bin ich? Ja, bin ich do rum, oder? Alter, wie blöd is die Folge. Pass auf. Ja, bin ich wieder rübergesprungen. So voller Freid, gell? Wer war da noch? Der freudig gesprungen ist eben. Eigentlich wollt ich do ummi. Do wollt ich ummi. Also, bumm, aber nice. Irgendwann haut's schon hin. Etwas. Man muss ein bissel über die Kanten laufen. Dann haut's hin. Bei der Johnny Boy. Der Boy ist schon gut. Bis auf die Schnauze haut. Da drin ist der Schalter. Bei der Pfeile. Brauchst du Pfeile? Ich möcht eigentlich, wo war's denn gewesen? Möcht lieber do rein. So, da muss ich flott sein, oder was? Nicht ernst? Aber bin ich so flott? Bin ich. Ja, Wirklich net. Hey, fix. Die Kundschaft do. Also, do bin ich immer. Raptor, geht doch. Oh, geht doch. Die Schweine aus dem Untergrund. Bleib wund. Also, wo mein Kino, gell? Do widder Pfeile. Energy. Patronen. Ein toter Dino. Un wie kummt do ufi? Kann ma den verrotten? Sehn do eine Möglichkeit? Do warten grad Goodies um. Wo geht durch? So, do kummt dann widder do einer. Pass uff, wie kumm ich do umi? Vorbei. Draufgeschissen. Den einzigen, was ich brauch, is en Key. Un keine Dinosaurier. Alter, so viel Munition, hä? Do muss ich mitnemme. Hi, friends. Alter, der heiße Bengel do. Den pump ich voll. Du Honig. Wo weiter gehn mir dann? Oder uff die annere Seit, oder? So. Do ein Manickwurm un keine Kugel mehr. Alter, wer die Sau do umbringt. Zu dem kemme mer gleich. Moment, der will dann erschlagen. So, pass uff. Do oben muss ich aa noch gehn. Beide ausgenockt. Den Bruder hau ich aa um. So, do geht's jetzt noch drum, oder was? Scheiße, wohin? Ja, do hinten, das is um. Ich glaab, in die Richtung geht's weiter, oder? Das heißt, mir san jetzt wieder oben. Aber weiter gehn mir nimmer, gell? Ja gut, wo grad en Secret. Energy, brauch ich gar net. Gut überzeugt. Halt denk dir mei Schild an, er is mit do. Explosivpower, des taugt mer. Des taugt mer nix. Ja, mit seinem Blaster, gell? Den will ich aa haben. Pfeile. Ein Rucksack. Komm. Zum Diskutieren geb ich nix. So, jetzt muss ich, oh Gott, über die Schulter. Aber do hinten geht's ja weiter, gell? Im Moment läuft's noch. Und jetzt? Weiter do, oh Gott. Wobei geht. Nee, der Gret is. Des is der Gret nix. Die Schweinerei do. Du geh. Der gemein, ha? Pass auf. Du gehst gleich. Weil meistens gesund is. Des hab ich gerochen. Und ich suche noch, was such ich noch? Einen Key. Aber bumm. Der Weg do drunten. Wo geht denn do hin? Also wenn do nit en Key versteckt is, dann weiß ich aa nit. Super. Meent, die greift mich an. Oder versucht die freiwillig. So, do geht's jetzt. Oh, Scheiße. Do rennt er draußen. Des bedeit, ich muss nochmal zurück, oder? Pass auf, Leben geopfert. Mit des Opfern. Ich hab Pech gehabt. Ich sag dir, wir laufen erst mal obi. Der winkt ja unten. Bei den Mistkäfern. Wobei, der war ohne Bedeutung. So, ich mag fast behaupten, eine Key hab ich wieder übersehen. Pass auf. Ein verpasster Key. Die Frage is grad wo. Kumpel. Schlechter Zeitpunkt. Pass auf, wo mein Blut? So, ich hab's jetzt einmal da hinten. Wer blärt? Hat man überzeugt, oder? Aber do sicher. Ich glaub, ich muss do uff. Zeigt er do einen Key? Da ist Munition. Komm, na drum. Der liegt ja da. Ein Key ist Teil von dem Chronozeptor. Den fehlt mir noch. Und ich glaub, wenn ich den letzten Key nicht find, dann muss ich nochmal durch den Level durch. Da gibt's jetzt Chronozeptor, super. Da bin ich durch geworden. Was gibt's denn da? Außer Munition. Wie schaut's aus? Kommt der nochmal? lette Kih. Das is dann Level 5 Kih, oder? Wo kannt der liggen? Pass auf. Hier gibt's Dorfe. Liegt der da rum? Ja gut, ich sag dir eins, ich muss durch den dritten Level nochmal durchsausen. Ohne Wenn und Aber. Aber jetzt komm ich, oh Gott, es gibt en Boss halt. Noch besser. Ja gut, schon aus mit dem Boss halt. Oh, Scheiße. Das is mein Boss. Hat doch keine Zeit. Der tät ganz gern noch en Schlüssel suchen. Oder krieg ich den letzten Key von ihm. Kann das sein? Sehen wir gleich. Hey Boss, hat die Zeit. Wobei jetzt bei Explosivgeschosse. Alter, wer ist der Boss? Wo bist denn du? Wo steht das jetzt? Du fragst dich da hinten. Pass auf. Der ballert die grad diese Dreckskiste zusammen, oder was? Pass auf, gleich bei mir. Ja, man muss da im Kreis herum. So glücklich machen. Eventuell. Also, solange bis die Munition ausgeht. Oh Gott. Alter, kommt der mit dem Messer, der. Der Big Boss, schaut so aus. Und den Big Boss bekämpfe ich mit dem Pfeilbogen, natürlich. Und besser hab ich nimmer. Money. Pass auf. Explosivgeschoss. Pass auf, bin ich gefallen. Wollt ich grad blöd von vorn machen. Aber er geht noch. Kumpel, Schicht im Schacht. Der Blödsinn. Oh Gott. Wobei, er hat noch mehr, oder was? Wobei, seht ihr das? Die Impulsknarre, geil. Un det krigg ich, mein leten Key. Jawoll. Un hier, dä Mann hät en verpasst. Also, bumm. Sauber geoarbeidt, dät ich sage. Un speichern kann ich jetzt. Wo speicherst denn? Do hinten. Pass auf, do könne mer jetzt in Level 4 sausen. Level 5. Level 4.